أبشروا إخوتي، أبشروا أخواتي. Хьалераме сан вежарий, хьалераме сан йижарий, кхаъ бу шуна. Вай суннатах тасалахь, элча тахана вайца вайна юккъахь Ӏаш ву ма вац, хӀара аят-м АллахӀа къематде даллалц вайга доссийна ма ду хӀара, элчан замангахь цуьнга хас хиллехь, къематде даллалц Ӏамматан массаьрга вайга доссийна ду шуна хӀара аят. وما كان الله, Дала шех дӀа а доккхуш боху, цкъа а бакъ дац шуна боху АллахӀ Дала, ша Ӏазап лур долуш вац шуна, وأنت فيهم يا محمد, хьо царна юккъахь волуш. Иза тахана вайна юккъахь суннат вай дендахь, суннат вай лардахь, суннат чу а хьоьжуш, суннатца некъ бан вай хьовсахь, Къуръан чуьра суннат тӀера дӀа а ца довлуш, оцу суннатах вайша элчано весет ма-дарра, عضوا عليها بالنواجذ, шайн кхелашца тасало цу суннатах аьлла. Оцу суннат Къуръан чуьра цӀена сахьихь хир долу бух болуш долу суннатах вай тасалахь, вай цунна тӀекхетахь, вай суннат хьалацахь, вайна юкъахь ву шуна и элча шен суннатца, وما كان الله, АллахӀ шена дац тӀаккха, ليعذبهم, царна Ӏазап дала, وأنت فيهم, хьо царна юккъахь волуш, иза вайна юкъахь суннат долуш, АллахӀа вай хӀаллакдийр дац. فأبشروا إخوة الكرام والعقيدة. Кхетаме, хӀай лераме, хӀай суна сайн Делан дуьхьа дукха деза бусулба вежарий, хӀай бусулба йижарий, кхаъ бу шуна. АллахӀ Дала вай суннат дендеш, вай диканаш мел ду, АллахӀа вай хӀаллакдийр дац, вай ярташ Дала денйийр ю, вай ярташна Дала беркат лур ду, АллахӀ Дала вай беркате тӀаьхье йийр ю шуна, вай хилахь муслихьинаш, вай хилахь суннат лардеш дерш. وأنت فيهم, хьо царна юкъахь волуш Дала вай боху де. Элчан суннат вайна юкъахь долуш, АллахӀа цкъа а, хӀара дерриг дуьне цхьана юьххьера дуьйна дӀашардеш хилча а, Элчано, Ӏалайхиссалам, къематдийнан белгалонаш ма-дийццара, дех дай хир долу мехаш хьаькхна, Дела цхьаъ веш мел хир долу адам лийр ду аьлла-кх цо цхьана дийнахь. И де тӀе кхаччалц вай юьртех, вай шахьарех АллахӀ Дала зе хьакхадолуьйтур дац, вай мехкаш дегор дац шуна. Вайна хиш тӀедовр дац шуна, вай Дала дӀахьокхур дац шуна. Вайна юкъахь хилахь сий долу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатца, вай и суннат лардахь.